kau poto ʻoku ʻiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau na. Fakamālō kiate ia ko e meʻa taʻengata. Tau lotu. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu mo ha ivi mei langi, tufa ke mau fonu ai. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola eni ke tau kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni. 612 e himi, 612, tau hili. ʻE Tamai, hono ʻikai ʻea ho anga fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, ʻe tala ho poto. Ka ko e konga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻilonga ai. Ko e ʻEiki poto ʻoku hā. Ko e ʻEiki māfimafi. Naʻe pau ha taha ke pekia, ʻa e lao pe ko au. Toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia, ʻo mate mei maʻaku. ʻOku ʻi ai pē muʻa e veesi fakaʻosi, mou meʻa ke tau lotu. Kole ki he tangataʻeiki faifekau ʻe ʻOtu Kimikina, ke ne fai ʻa e hū maʻatautolu. Ko ʻene toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātane. ʻAfifio ko Iehova. Kuo ʻosi mai ʻa ʻOtua Māfimafi, ko ho māfimafi naʻa ke liliu ai mei he taʻeʻiloa ha mā ke kai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko ho māfimafi naʻa ke taki ʻa haʻa ʻIsileli ʻo fafanga kinautolu pea mei he mā foaki ʻe he ʻAfiona. Ko ho māfimafi ai pē ia, ʻoku ke hoko mai ʻo hoko ko e mā, ʻo ke hoko ʻi he tatau ʻo e tangata, ʻo ke ʻai kakano ʻia Sīsū Kalaisi, ko e mā ʻo e moʻui. Ko e fuʻu misiteli taumamaʻo ia. Pea ko e tāpuaki ia ʻo ʻemau lōnuku ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻa e maʻu faingamālie ke mau fanongo, ke mau kai, pea mo inu ʻi he mā mo e vai ʻo e moʻui. Fakamolemole ʻa ʻemau kai he ngaahi mā ʻo e māmani. ʻEmau fika ʻuluaki ki he ngaahi mā ko e ʻataʻi mā. ʻA e mā naʻe lea ki ai e palōfita, mou ongosia, kai e ʻataʻi mā, ko e ngaahi meʻakai ʻoku ʻikai fakamākona. ʻOku mau mātuʻaki kole fakamolemole atu. Ke ke fafanga kimautolu ʻi he mā ʻoni, moʻoni, moʻoni. Ko e mā māʻoniʻoni tuku ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi atu. Laumālie lelei e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Lelei pē Kaiano. Pea ko e fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakalaumālie tangataʻeiki, faifekau ʻo e potungāue. Ko maʻa e faifekau ako. ʻOku koloaʻia ai ʻa e faʻahi tangata. Pea mo e ongo sētuata, mo e ongo taʻifale. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻa e kau ngāue ʻa e siasi, ʻa e talavou mo e finemui, ʻumaʻā ʻemau fānau. Mau lotu atu, fafanga kimautolu ke mau fiu ʻaupito, ʻaupito ʻi he mā ʻo e moʻui. Koeʻuhi ka mau ka fiu, ʻoku mau kalokalo ki ha toe mā. He kuo mau fiu ʻi he kai ʻo e mā, ʻo e māʻoniʻoni, ʻo e moʻui taʻengata. Fakamolemole ka ke tāpuaki mai e tangata malanga. Pea mo e mānava, kuo teu huaʻi mo kimautolu ʻi he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Tali ʻa e lotu ko e hū, ko e tangata ia ko e meʻa vaivai. Mau falala atu, ke mau hanga hake ʻo tuku homau loto, ka mau hanga atu ʻo fiekaia mo fieinua. Ke mau kau he kau keina ʻo e ʻaho ni. Kau keina he mā ʻo e moʻui. Papa, Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻi he kautaha Angatonu mo e fuʻu fakataha. Mālō e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, pea ʻoku lelei kinautolu ʻoku manatu ki ai. Ko e koto ngeia mo lāngilangi ʻa ʻene faiʻanga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne foaki kikī kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, te ne manatu ai pē ʻene fuakava. Ko e koto moʻoni mo fakakonisitūtone ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻosiʻa sivi ʻene ngaahi fekau kotoa. ʻOku nau ngatu ʻo ngāue kuonga pea taʻengata, ʻo feia ʻi he moʻoni mo e tōsila. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ha fakamoʻuiʻanga. Kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata, ʻoku tapuhā mo ʻapasia hono huafa. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ʻe fai ʻi he tohi ʻa e Ngaahi Kuʻi, 2 ʻa e vahe, te u kamata lau ia mei he 10 ʻo e veesi ki hono 12, ʻo hiki mei ai ki he 13, veesi 3 ki he 14. Ngaahi Kuʻi vahe 2, veesi 10 ki he 12, hiki mei ai ki he vahe 3, veesi 3 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē hono tala. Pea toka ʻa Tēvita mo ʻene ngaahi kui, pea naʻe telio ia ʻi kolo ʻo Tēvita. Pea kuo fuoloa ʻa e pule ʻa Tēvita ki ʻIsileli, ko e 40 ʻi taʻu, naʻe 7 taʻu ʻene hao ʻi Hepeloni, pea 30 taʻu ʻene hao ʻi Selusalema. Pea ko Solomone ē ʻoku nofo ʻi he taloni ʻo ʻene tamai ko Tēvita, pea naʻe kaukaua ʻaupito ʻene pule, ko e mālōlō ʻa ʻAtonaisa. Vahe 3, veesi 3. Pea naʻe ʻofa ʻa Solomone ki he ʻEiki, heʻene fou ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Tēvita ko ʻene tamai. Ko hono meʻa pē ʻene fai feilaulau mo tutu ʻinisēnisi ʻi he ngaahi sia. Pea hāʻele ʻa e tuʻi ki Kipione ke fai feilaulau ai, he ko e sia lahi ia. Ko e afeʻi feilaulau mo e fua, naʻe fai ia ʻe Solomone ʻi he ʻōlita ko ia. ʻI Kipione, naʻe hā ʻa e ʻEiki kia Solomone ʻi ha vīsone poʻuli. Pea folofola ʻa e ʻOtua, Fai mai haʻo kole, he ko e hā te u ʻatu. Pea pehē ʻe Solomone, Kuo ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamai, ha ʻofa lahi, ke tuha mo ʻene taka ʻi ho ʻao ʻi he moʻoni, mo e māʻoniʻoni, mo e loto totonu, ʻi heʻene fakafeangai ki he ʻAfiona. Pea kuo ke tauhi maʻana ʻa e fuʻu ʻofa ni, hoʻo tuku hono foha ke nofo ʻi hono taloni, hangē ko ia he ʻaho ni. Pea ko eni, ʻEiki ko hoku ʻOtua, kuo ke fakanofo hoʻo tamaioʻeiki ko au, ke fetongi ʻeku tamai ko Tēvita ʻi he tuʻi. Ka ko au, ko e momoʻi tamasiʻi. Hono kuo u ʻilo ke hū ki tuʻa mo hū mai, ka ko hoʻo tamaioʻeiki ko au ʻoku ou lotolotoi ʻi ho kakai kuo ke fili, ko e fuʻu kakai ʻoku ʻikai lava hono lau, pe hano tohi, ko ʻenau tokolahi. Ko ia ke ke foaki ki ho tamaioʻeiki ko au ha loto tokanga, ke fakamaau ho kakai ni, ʻo sivi ʻa e lelei mo e kovi. He ko hai ʻoku feʻunga ke fakamaau ho kakai ni kuo pehē fau? Pea naʻe tau lelei ʻa e lea ko ia ki he finangalo ʻo ʻAtonai, ʻa e kole ʻe Solomone ʻa e meʻa ko ia. Pea folofola ʻa e ʻOtua kiate ia, Ko e meʻa ʻi hoʻo kole ʻa e meʻa ni, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ke ke moʻui fuoloa, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ha fuʻu koloa, ʻo ʻikai te ke kole ke ʻauha ho ngaahi fili, ka kuo ke kole maʻau ʻa e poto ʻi he fanongo ki he fakamaau. Vakai, kuo u fai ki hoʻo lau, vakai, kuo u ʻatu ha loto poto mo vavanga, ko ia ʻoku ʻikai ha taha ʻi muʻa ʻe tatau mo koe. Pea ʻe ʻikai tuʻu hake ha taha pehē ʻamui. Kae ʻumaʻā foki kuo u ʻatu kiate koe ʻa e meʻa naʻe ʻikai te ke kolea, ʻa e fuʻu koloa mo e ongoongo fakatouʻosi. Ko ia ʻe ʻikai ha taha ʻi he ngaahi tuʻi ʻe tatau mo koe lolotonga hoʻo moʻui. Pea kapau te ke fou ʻi hoku ngaahi ʻalunga, ʻo tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo fekau, ʻo hangē ko e fou ai ʻa Tēvita ko hoʻo tamai, pea te u toki fakalahi ho ngaahi ʻaho. ʻĒmeni. ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia, mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, pe ʻoku fēfē hono anga, ʻo ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, ka ngali poto. Mo mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia, ʻoua te mou hoko ko e kau taʻeloto, ka ko e kakai ʻoku mahino ki ai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoua te mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalūsa ʻi he fai pehē. Ka ke fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie, ʻo mou feleleaʻaki ʻaki ʻa e ngaahi saame, mo e himi, mo e hiva fakalaumālie, mo mou hiva mo tā ʻi homou loto ki he ʻEiki, mo mou fakafetaʻi maʻu pē ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻa kitautolu he hoʻatā ni, hā ʻi he tohi ʻa Sione, 6 e vahe, te u kamata lau ia mei he 51 e veesi, tuku ki hono 58. Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko au pē ko e mā ʻoku moʻui, ʻa ia ne ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe kai ʻe ha taha mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Pea ko e mā foki te u ʻoatu, ko hoku kakano ia, koeʻuhi ia ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia naʻe fekihiʻiaki ai ʻa haʻa Siu, ʻo pehē, ʻO lava fēfē ʻa e siana ni ke tuku mai hono kakano ke kai? Ko ia naʻe meʻa ai ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau ʻoku ʻikai te mou kai ʻa e kakano ʻo e Fanautama ʻa Tangata, mo inu hono taʻataʻa, ʻoku ʻikai te mou maʻu moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. He ko hoku kakano ko ha kai moʻoni ia, pea ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Hangē ā ne fekau au ʻe he Tamai ʻoku moʻui, mo ʻeku moʻui ʻaʻaku, koeʻuhi ko e Tamai. Pehē, ko ia ʻoku ne keina au, ʻe moʻui foki ʻa e tokotaha ko ia, koeʻuhi ko au. Ko eni ia ʻa e mā ne ʻalu hifo mei langi, talaʻehai ʻoku hangē pē ko e kai ʻa homou ngaahi kui, pea nau mate pē. Ko ia ʻoku ne keina ʻa e mā, ko eni te ne moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e Sāpate ko eni, ko e Sāpate ni ʻoku fai ai hono fakamanatu, fakamamafaʻi ai ʻa e ngaahi ʻakaʻaka toputapu ʻa Siaʻatoutai, ʻa ia ko ia ʻa tautolu ʻi Metotisi, ʻia, ko e ʻapiako eni naʻe ako ai ʻa e tamaiki kau ko ē, kau ako, ko e misio, ko e lautohi, mālō mai, taule, mo hai fua sui san, ē? Kau ako Tohi Tapu naʻa nau ako, naʻa nau ako Tohi Tapu, ē? Pea ko e fakamanatu, pea ko ia, ko e tau kiʻi fakaofiofi pē ʻetau talanoa, ko e konga lahi ʻa e ʻapiako eni, ko e ako ia, ʻapiako ko e teolosia. Ko e lea ko eni ʻe tokotonu ʻa e fakamatala ʻe Puli kia moutolu, ko e faiako ia. Ka ko e ui ko e tau hanga ʻai ha meʻa ʻi māmani ko eni, ʻo tau ʻata, ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻaki ai hotau ʻOtua ko e ʻuhinga. Ko ia ko e kosipeli ko ē ʻa e talanoa ko ē, tau anga maheni ngaahi Sāpate ko ē maʻu talanoa mai ko e kai mā. Tau fafanga. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fie fai talanoa, e monumanu ko eni ʻoku ʻi Tonga, ko e talanoa ki he monumanu ko eni. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻalu ai e Pelikani ʻo fai ʻene sio, mo ʻene toutai, koeʻuhi ke ʻalu ʻo toutai ko eni ke fafanga ʻaki hono fanga. Pea kuo ne tokonaki pē ʻene toutai ʻo faʻo ʻene ʻoa. Ko ʻene pehē pē kuo fie fakafoki. Pea ka ʻoua ka foki mai e Pelikani ʻo ʻalu mālie ka fiefia. Kapau ʻe ʻaho foki mai e Pelikani ʻoku toutui e matangi. ʻA ia ko e taha ia ʻaho. ʻOku tangi loto pē Pelikani mai. Ko ʻene foki mai ko ē ʻoku toutui e matangi ka mafatukituki ʻene toutai. Pea kuo ne kamata pē ke ne hanga kufa. Koeʻuhi, ʻa mole ʻene moʻui. Ka te ne feinga pē heʻene haʻu ka kapau ʻe ʻikai ke lava ʻene tufa ʻene. ʻO, ko ʻene tufa ko ē ʻene laku ko ē ʻene fāngota ʻosi. Ka ka aʻu atu ki hono pununga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku toe. Ka hanga leva ʻe he Pelikani ʻo hanu hono kakano. ʻO fafanga ʻaki ʻene fāngota. Ko e talanoa ia ʻa e ʻaho ni, ko e talanoa, ko e ʻuhinga ko e foaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e mā ko ē ʻoku fakafitu mei he langi, talanoa ia. Ko e mā ko eni fānau, ko e mā ni ko ē ʻa e toki luku, ko e fakatau ko ē ko e ʻOtua. Ko e mā ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ia. Ko e folofola. Ko e kakano ia ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomai. Ka ko e ʻuhinga ia, ka ko e tau sakalamēniti, ko e ʻuhinga ia ʻa Kulika mo e ongo sētuata, fai tau sakalamēniti. Ko e ʻuhinga ko e fakaʻamu ʻa e siasi, tau muimui, tau maʻu Kalisitiane, ke tau maʻu e mā, maʻu e taʻataʻa. Ko e taʻataʻa ia naʻe foaki ʻe hotau ʻEiki maʻatautolu, kae lava ke tau moʻui ai, ka tau iku ai, ke tau heva, ke tau iku ai, ke tau iku ai. Mālō. Folofola ke tau Ko e tapu ia ki he ʻOtua. Tuku ke puke faingamālie ni. Mau ko e tau e ngaahi fanongonongo ʻa e siasi. Ko ia, ko e faingamālie ko eni, mo ia ni na lai kau. Kau ako. Kau me Pilipina. Me ko ta mo siasi, ko e Iosa. ʻIloa ko Patoka. Naʻa mau laumālie, mau fiefia ke talitali lelei koe ʻa e ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, mo e mā ʻo e moʻui, ʻi he ʻaho ko ē. Mau fiefia ko ia, mau talitali koe mo e loto laumālie, mo e talamonū kiate koe, kau ai ki he ivi ʻo e mā ko ia ʻo e ʻaho ni, fāfā ʻiate koe, ʻo e fatongia ʻo e mā ko e fai ʻa Kalaisi ʻa e ʻaho ko ē. ʻE mau talitali, mau talamonū kiate koe, mau ʻofa lahi atu, mālō. Ko e tau ngaahi fanongonongo ko e ʻaho Mōnite ʻoku fai ai e fakataha ʻa e ngaahi hiva, ko e hanga e taimi fitu, ʻoku pongia. Ko e ʻaho ni ʻoku fai ki he ongo pule hiva, ka e ngaahi fai hiva. ʻOku ʻeke mai ko e hā e meʻa ko e ʻasi e ʻata. Ko e ʻaho ni, ʻata taha ke na ki funga fou e maʻu ki ai, ʻi he feinga ʻi he meʻa ke fakahā ʻi he ke nau ʻalu hifo ko tau ke tau. Ko e ʻaho ni, ʻata, ko e tau ko. Tūsite ko e polokalama ia ko e Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku kole mai ʻa e pule lautohi, kātaki e fānau lautohi, ʻikai ke tau lautohi he ʻaho. Ko e mou meʻa pē heni ʻo fanongo ki he tangata malanga. ʻOku kau e lēsoni ʻaho ni, e silapa ko ia ʻa e Lautohi Faka-Sāpate. Ko e kau misinale, ka ʻoku ʻikai fakapapau he founga ko ia ʻoku ʻoatu ʻe he sekelitali paʻanga mo e sekelitali lahi. Toe feputaki ʻa e nau fakatalanoa ki he founga, fakahū mai ko e paʻanga ki he ʻakauni ʻa e siasi, mo e ngaahi meʻa ko ia ke fai ki ai. Koeʻuhi ke maʻu ke nau, ke maʻopoʻopo, ke vave ʻa e kau ngāue, ʻi he ʻaho ni Sāpate, kai ka kuku o ai, kai nounou ke lava e kau ngāue. Polokalama ko e kakai tangata ni ke fai ko e puka malanga, ko e fai ʻa e efiafi ʻe fitu. ʻO meʻa ʻapiʻapi, maʻu ki ʻo māmālohi, ʻo meʻa mai ʻe fitu, tala mai ʻe he sekelitali ko e lēsoni fai ʻa e talanoa, ko e Saame ko ia ʻo e kahaʻu. Molemole kau tali ʻaho, ko e lēkooti mai pē kau maʻu loto kalasi ʻaho, meʻalele fiha. ʻOua ʻe ke tokosiʻi e kau haʻu kae tokolahi meʻalele. ʻAi pē ke na kiʻi potupotu tatau ʻe ʻoatu ko ia ki he kau kakai ʻoku nau fai ngāue ki he kau ʻapi, nau fiemālie pē ki ai. Hono hoko ko e hili ʻetau malanga, fai ʻetau kolo, kole atu ki he kau sekelitali, ʻosi ʻetau kolo tu, ʻo fai ai ʻa e fakataha ko ia ʻa e sekelitali ʻo e Lio, sekelitali ʻo e Iuki, nau fakataha mo e kakai faifekau, ʻo tuku ʻetau kolo tu. ʻE foki ʻa e hiva kakai fefine, ʻo fai nai ʻe tuku ʻetau kolo tu. Fai ʻe holo. Taliui e kakai fefine, ʻoku tolo ia mei he Sāpate tolu ki he Sāpate fā, ʻe fai e taliui fakatahataha he Sāpate nima. Fakaʻosi hono konga hono ua ʻetau kātoanga uike kahaʻu. Fakahoko ia ki holo, mahino pē konga ʻuluaki ia, ko e teuteu fakalaumālie ia. Mou tolu ki ai, ko e konga ki holo, mahino ko e meʻa fakakole ki ai kakai faifekau, tau poupou ko ia ki he Green Sunday, ko e climate change. Pea ke fiemaʻu ha ngaahi meʻa pilasitiki mo ha meʻa ki he ngaahi meʻa kuki, ko e kole atu ke tau poupou kotoa pē ki he ngāue ko eni ʻi māhina ni, fai ʻa e fakamanatu ʻi māhina ni. ʻAi pē ha ʻū peleti maka, fakaʻalu ai pē ai, ʻa e fiefia ʻo e ʻaho meʻa ʻo ʻalu. ʻI heʻetau tuʻu moʻui ʻetau kole. Kapau ʻoku ke loto koe ke fakafoki mai, ʻai ha meʻa ʻo faʻa ki ai ʻo ʻalu ai ki he feituʻu ko ē ʻo ʻalu. ʻIkai ngata ai, ko e ngaahi kalasi ʻaho. Kiʻi meʻa ko eni, kole ko e taʻu, taʻu. Ko e kiʻi puha ko ia ʻe taha, kole atu ke tānaki mai, ke ʻai ke fatongia. Koeʻuhi ko e pē ʻe ni, ko e mau ngoi, mau faingataʻaʻia, ko e kole atu. Ko e kole pē ki he kau sekelitali fale, kakai sekelitali, ke nau fai ʻa e, ʻo ne tuku atu pē ki holo, ʻEiki, ke fakamolemole. Meʻa mai koe ki heni, ke ʻalu ʻo faikava, ke tuʻu he feituʻu, ke ʻalu ki ai, meʻa ki ai, ka tuku ange ki he kakai sekelitali, ke kau setuata, ke nau fai ʻa e ngāue ki he ʻaho ua ko ia. Ko ia, kole ʻo fai ʻa e moutolu, ʻo fakaʻalu muʻa ʻa e lelei, ka mou tali fakaʻalu fai. ʻO fakaʻosi, fakamolemole pē neongo lahi ʻa e fatongia kae ʻoatu. Ui ke tau mālōlō mei he Kōviti 19, lele mai ai. Ko eni kuo faingamālie e meʻa kotoa. Pea kuo foki e ngaahi siasi tokolahi ia ki he meʻa ko eni ʻoku ui ko e paʻanga talaʻofa. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, ko e taliui lelei ko ia ʻa e fefine he taʻu ni, ko ʻetau talanoa ki ai he fakakolo ko eni kuo ʻi Sepitema. Pea ko e tui ko ia ʻa e motuʻa ni, ʻoku taau ke tau foki ʻo kau, ʻo fehuʻia, tau kau, fehuʻia, ʻo pale, kae ke tau kau ai. Ko ia ʻoku ou kole atu, fakamolemole, lelei pē ia, ke te fehuʻia pē ke mou ʻi au, Māhina. Ko Sīsū ʻa e mā ʻo e moʻui taʻengata. Tulou atu pē pea mo e uike kahaʻu na. Ka ʻoatu e paopao, ka mo e ʻoku ka pōpao. Teʻeki ke fai malanga ʻaku, tomuʻa fokotuʻu atu pē veesi malanga. ʻO Sati Taulepa Kuikui. ʻO Sati Talafi Kunou. ʻO Sati Sipeli Kunou. Ke mahino kia au, ko e kau tangata eni ia, ko e kau Tongatapu, Tongatapu. Ka u sio atu kia Tokilupe pea mo Meleane mo Angake mo Teniuta, ka u nau sio hangatonu. Ke mahino kia au, ko e siʻi tuʻunga mātuʻa Haʻapai. He ko ʻemau tala pē ʻi Haʻapai. Ko ʻemau ʻā pē ko mautolu he pongipongi, say hello ki he ika. Ka ko ʻemau maʻu meʻatokoni ko ē he ika, tatau pē ia mo e ʻilo pē kau meʻa ki he ika. ʻO tatau pē mo e hiva ko ē ʻa e Sāpate. Lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu efiafi, lotu ki he tō ʻa e laʻā. Ka ko ʻemau kai ika, ika pongipongi, ika hoʻatā, ika efiafi, ika ki he tō ʻa e laʻā. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku misi pē ai pē ia ia, ko e kakai Haʻapai. Ka ko ia ʻoku ou pehē, ʻoua te mou foʻi, tau kai mā, kai mā pē. Ka ʻoku leva ko tau, ko tau laumālie, ka tau toki ngāue ki tuʻa. Ko e Kalisitosi ʻa Mātiu, ko Sīsū ko e Mīsaia, ko ia ia, ʻa e Laione ʻo Siuta. Ko Maʻake, ko Sīsū ko e Lami ʻa e feilaulau. Ko Luke, ko e tamai ʻa Mele pea mo Siosefa. Ka kuo fonu kitautolu he pongipongi ni ʻi he Kosipeli ʻa Sione. Pea mo e Kalisitosi ʻa e felāveʻi pea mo Sīsū. Ko ia ia, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e Folofola. Naʻe feangai ʻa e Folofola pea mo e ʻOtua. Pea naʻe ʻOtua ʻa e Folofola. Ko e Kosipeli ko eni ʻa Sione, ʻoku hangē ia ha misiteli, ʻoku tuku tāuta he hikuhiku ʻo e ope. Pea neongo ʻene taumamaʻo, mo ʻene talanoa ʻana ki he langi tuʻa teau, ka kuo ne hanga ʻo fakavāofi mai ʻa e taumamaʻo ko ia. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke ne hoko mai, kuo pau ke fou mai ia. He ʻoku ʻikai ke ala ʻataʻatā mo ia. ʻOku talanoa pē Kosipeli ʻa Sione ki ʻitāniti. Ka faifai ange ʻoku ʻiloange ha taimi ʻoku talanoa ʻa Sione ki taimi, ʻoku ʻuhinga pē ia ke ne hanga ʻo fakamahino ʻa e taumamaʻo ʻo ʻitāniti. Ko e meʻa ko ia ko e teolosia, pe ko e tala-ʻOtua, ʻa ē ʻoku akoʻi ʻi Siaʻatoutai mo e Trinity, ʻoku akoʻi ʻe he kau tangata tokolahi. Ko e foaki meʻa pē ia, ko e foaki fai pē ia ʻe Sīsū he kuonga kimuʻa. Naʻe toki fai mai pē ia ʻe he kau sikola Tohi Tapu he senituli hono ua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ngāueʻaki ai ʻe Sīsū ʻa e ngaahi faʻunga fakakaukau ko ia he Kosipeli, ke ne hanga ʻo fakapalea ai ʻa e ngaahi huelo ʻo ʻitāniti. Ko au ko e maama, ko e maama ʻo māmani. Ko au ko e vaine, ko e vaine moʻoni ia. Ko au ko e mā, ko e mā ʻo e moʻui. ʻIlonga ʻa ia te ne teʻina ho kakano, mo inu ho toto, te ne moʻui. Kae nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Koeʻuhi, he ko eni ia ʻa e mā naʻa tau hifo mei langi. Talaʻehai, kai hoku ngaahi kui pea mate. Ko ia te ne teʻina e mā ko eni, te ne moʻui ʻo taʻengata. Sīsū, ʻa e mā ʻo e moʻui taʻengata. Ko e māhina eni ko ʻAokosi, he tau lau māhina faka-Tonga, ko e konga eni ʻo ʻAoʻao pea mo Fufunekinanga. Ko Fufunekinanga ko e taimi ʻoku fiefia e tangata faʻa ʻo tōkanga. He kuo kamata ke māʻuiʻui, pea talamuka mai e kiʻi ngoue tokamuʻa. He lau māhina faka-Siu, ko e māhina eni ʻoku ui ko ʻElulu. Ko e kamataʻanga eni ʻo e faʻahitaʻu ko e ngoue vaine. Ko e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane eni, ʻoku ui ko e faʻahitaʻu ʻo e Penitekosi. Pea ko ia, ʻiloʻi fakalitusia, ko e faʻahitaʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tokanga pē ʻa Sīsū ia he talanoa ko eni ki ʻitāniti. He naʻa ne ʻosi hanga pē ia ʻo ʻafioʻi, ko e fuʻu kakai ko eni ʻoku muimui kiate ia, ko e muimui pē ia ko e tokanga ki he leʻesi ʻo e moʻui. Muimui pē ia ko e fie kai mana, ko e kai mā, kae mole ke mamaʻo ha fie fanongo mo tokanga ki heʻene ngaahi ako mo e malangaʻi ʻo e kosipeli. Pea toki fai ai ʻe Sīsū e lea ko ē: ʻOua te mou tokanga ki he kai ʻoku mole. Mou tokanga ki he kai ʻoku tolonga. Ko au ʻa e mā ʻo e moʻui. Ko e mā ko ē naʻe fafanga ʻaki e toko 5000 he toafa, mole pē pea ʻosi. Ka ko ia te ne teina ʻo kakano, mo inu hoku toto, te moʻui pē ʻa e tokotaha ko ia ʻo taʻengata. He ko eni ia ʻa e mā naʻe ʻalu hifo mei langi. Ka ʻi ai ko e kai ʻa hoʻomou ngaahi kui, mate. Ko ia te ne teina e mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Ko Sīsū ʻa e mā ʻo e tangata. ʻOku tokanga ʻa Sīsū ki he fuʻu kakai heni, ke ʻoua te nau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻauha ko ē ʻo māmani, ka nau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻo ʻitāniti. Hā mahino pē ia hono talaange ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 3 veesi hono 7 kia Nikotīmasi: ʻOua te ke ofo, ka ʻoku fai mai ange ʻeku pehē atu kiate koe, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kiʻi fakakaukau tatau mo ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ofongi ʻaki ʻa e fefine Samēlia ʻia Sione vahe 3, Sione vahe 4 veesi 14. Nofo pē fefine ko eni ʻo tokanga pē ki he ngaahi meʻa ʻo māmani mo hono ngaahi talatukufakaholo. Tokua ko e vaikeli ko eni, ko e vaikeli ʻa ʻenau kui. Moʻoni pē ia. ʻE toki folofola atu ʻa Sīsū: Fefine, ko e vai ko ena te ke inu, pea te ke toe fieinua. Pea heʻikai ke ngata ai, te ke toe hela mai pē mo ongosia mai ki he utu. Ko e vai ko ē ʻoatu ʻe au, te ke inu, pea heʻikai te ke toe fieinua. ʻIkai ke ngata ai, te mapunopuna ʻi loto, ʻo iku ia ki he moʻui taʻengata. Naʻe pehē pē feinga ʻa Sīsū ke tangatanga mai ʻa e fuʻu kakai ko eni naʻe muimui kiate ia. Kae ʻumaʻā e toko lauafe naʻa ne fafanga ʻaki e mā ʻe nima ʻi he toafa, ke mahino kiate kinautolu ʻoku ʻikai ko e mā ʻa e meʻa mahuʻinga. Ko e meʻa mahuʻinga, ko e tokotaha naʻa ne hanga ʻo foaki mai e mā, ko e tefitoʻi mahuʻinga. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia ʻoku ʻikai ke mahino kiate kinautolu, pe ko e taʻemahino kiate kinautolu ke ui ko e mā paʻale ʻi māmani. Folofola ai ʻa Sīsū he talanoa ni: Ko au ē, ko au ē ʻa e mā naʻe ʻalu hifo pea mei he langi. ʻIlonga ia te ne teina hoku kakano mo inu hoku toto, te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Toki mahino he tali ʻa Sīsū ko au eni ʻa e mā naʻe ʻalu hifo pea mei he langi. Toki mahino lelei ai, tā ʻoku ʻikai ko e mā ia ʻo māmani. Tā ko e mā ia ʻo langi. Tui ʻoku mou meʻa mai pē he houa ko eni, ko e fakakaukau mo e tālafi, pe ko fē tafaʻaki ʻoku tō ki ai e fakamamafa ʻa Sīsū. Ka kapau ʻoku fakamamafa ʻa Sīsū ki he mā ʻo ʻitāniti, tā ʻoku tokanga ʻa Sīsū ia ki he meʻa taʻengata. Ko e ngaahi ʻa e meʻatokoni, ngaahi ʻa e meʻatokoni taʻengata. Ka ko e ngāueʻi ha koloa, ngāueʻi ha koloa taʻengata. Ko e teu ia ʻa e ʻOtua maʻa hono kakai, ko e faʻahinga ʻo e tangata, ko e teu ia ki he taʻengata. ʻIkai ke hangē ia ko e kai mā ʻa e kau fanga kui ka nau mate pē, naʻa nau kai pē mā fakapakinaki. Ko e folofola tonu, folofola ʻa koe. Ko ia te ne teina kakano mo inu hoku toto, Mahuʻinga pē ke tau teu ha meʻatokoni lelei maʻa e fāmili. Mahuʻinga pē ke teu ha fale lelei. ʻAi pē mo e meʻa lelei fakaʻofoʻofa. Ka ʻikai ke mahuʻinga ia ki he moʻui. He ʻikai ke te iku ai koe ki ʻitāniti. Iku ai ki ʻitāniti, pau ke tau kai tautolu pē mei he mā. ʻAlu hifo pē mei he laui. Ko Sīsū Kalaisi, ʻa e mā moʻui taʻengata. Fakatātā mei he ʻaho ko eni, ʻoku hā mei ai e lilingi loto ʻa e faʻahinga kakai, kuo nau vivili moʻoni ki he ʻOtua. He vivili kuo nau ʻinasi, tāpuaki fakamoʻui, ʻa e mā naʻe hifo pē mei langi. He naʻa ne toʻo kinautolu pē mei he ngutu ʻo e mate. Pea ne ʻakahi mo e polota e matapā ʻo e kula. Kae fai honau fakatauʻatāina. Tauʻatāina ko ia ʻoku kamataʻanga ia ʻenau ʻapasia ki he ʻOtua. Ka ko ia pē ʻoku hū pē mei ai e poto. Ko e mā ia naʻe ʻalu hifo pē mei langi. ʻA e foaki tupu maʻanautolu. Ko e mā ia naʻe ʻalu hifo pē mei langi. Ko ia ʻoku tokanga ki ai e talanoa ʻa e ʻuluaki tuʻi. Neongo e tōnounou ʻa e tuʻi ko Tēvita, ka naʻe tonu pē ʻene fakahōifua ki he ʻOtua. ʻIlonga pē hoko hono ʻalo ko Solomone. Ke hoko atu e ngāue he tau. Neongo naʻe maʻu faingamālie ʻa Solomone ki he ʻOtua. Naʻe totonu ke ne kole ha tāpuaki moʻona mo hono fāmili, ʻa e moʻui fuoloa pe ko e koloa ia. Ka naʻe ʻikai ke ne fai. Ko e tangata ia ʻoku ʻinasi ʻi he mā naʻe hifo pē mei langi, ʻikai ke ne sio ki ai. Ke ne sio pē ki he lelei, ko e lelei ʻa e ʻOtua. Kamataʻanga ia e meʻa ʻoku tokanga ki ai e naʻinaʻi ʻa Paula ki he kakai ʻo ʻEfesō. Hangē ko e poto naʻe kole ʻe Solomone. Kae ko e fakamaau. Ke tau maʻu e poto ia, kau Kalisitiane. Ke tau tokanga ai, ke tau laka fakatuʻutuʻuni. Koeʻuhi ko ʻetau hifo ki ha kuonga, ke tau lamalama e lelei he kuo kehe ʻa e kuonga. Ko e uki ia mo e fekau, ki he faʻahinga malanga ko eni. Ke takimamata, ʻo tokanga ki he ngaahi meʻa taʻefakaʻauha, ʻo taʻengata mo taʻengata. ʻI he anga fēfē ʻetau aʻusia, pau ke tau ʻinasi ʻi he sino ʻo e fānau tama ʻa e tangata, ʻo inu ʻo taʻataʻa, tau iku ai ki he moʻui ʻo taʻengata. Kole ia ʻoku fai kiate kitautolu. Kai pē. Ko e hā e meʻatokoni tau toe vakavakai ai, fanga ko ʻetau ngaahi fāmili. Kapau ko e mā pē, tau tuku. Ko eni pē ʻa e potu ʻo e malanga. Tau fili pē e mā naʻe ʻalu hifo mei langi. Fanga ko ʻetau ngaahi fāmili. Ko Sīsū, ʻa e mā ʻo e taʻengata. Tau fakaʻosi ʻaki e himi ko eni, 562 e himi, 562, kole atu mo e meʻa ke tau himi. Hiva ʻa e ʻofa lahi ʻo ka toe limu. Naʻa ne hifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e moʻui. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa e moʻui. Kuo puke e fili, ko e hoko atu pē. Haʻi seini pea kiʻi, ʻikai lava ʻo tane. Angahala pē kitaua, lahi fau ʻa e taʻe. ʻO hulu ʻa e moʻua, ʻikai paʻanga. Kuo mole ʻa e tofiʻa hota ʻapi he langi. ʻE fakatau ʻe ia ko ʻene ʻofa. Veesi 49. Mālō fau he fie nonofo. Ko e lino. Ka tupu hoto loto, ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka kuo ʻofa, ʻene fai ʻe ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa, ke hū, ka ko e noa. Sīsū, ke ne foaki pē e folofola moʻui. Tala mai ki he kau kole fuli pē folofola moʻui. ʻOmi taʻe ha totongi, ʻo mau loto ke ʻomi. Tala mai ko e lea ʻo e fakaofo, lea ʻo e popo, ke fufunga moʻui. ʻOtua Māfimafi. Ko koe ʻa e taha ʻi ʻOtua ʻo ʻikai ha toe ua. Tala mai ko ho huafa ʻoku māʻolunga hake ha toe hingoa he langi pea mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Tala mai ʻe punake ko ē, kuo ʻosi mai ʻa langi. Fakalea ʻa e tangata fatu saame, kuo ke teuteu ke mau ʻaʻau ha tēpile. Ka ko homau ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko homau fakafetaʻiʻanga ia ʻi he ʻaho fakakoloa ʻoku mau ʻi ai. Ko e toe fakamanatu he tangata malanga ʻo e ʻaho ni. Ko koe pē ʻa e mā moʻui. Ko koe pē ʻa e mā moʻoni. Mā pē ʻoku tolonga mei he ngaahi ʻosi mo mole. Ka ko e ʻAlo ʻo e ʻAfiona, naʻe ʻikai ke ne mamaʻi ha meʻa pē taha. Naʻe tuku ke tō mei langi. Fafanga ʻaki ʻa haʻa tangata ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Mau fakaʻotua pē homau ngaahi fakaʻotuaʻanga. Tali ʻa e koloa folofola kuo tuʻu hifo mei moʻunga. Fai ʻa hono teu pea mo tamaioʻeiki ʻi he milo. Fai ʻa e fekeli. Fai ʻa e kai pea mo e lotu hūfia, koeʻuhi pē ko e fafanga fakalaumālie ʻo e siasi ʻa koe. Mo te mau tala fakafetaʻi mau koloa. Meʻapango, ʻo te tela ʻa e ʻAfiona ʻa e tēpile ka mau toe kai holo kimautolu e ngaahi mā ʻosi mo mole. Hala fononga. Ka ko e tuʻuaki pea mo e talanoa ʻo e ʻaho ni kei ʻatā ke tā pē. ʻE ʻikai ko e mā ko ia ke toki maʻu e moʻui taʻengata, e moʻui kahaʻu. Talamai maʻu pē ʻaho ni. ʻOku mau faingamālie pē. Ko e talanoa ʻIpiseli ʻa Paula. Ko ha ko kovi ka mau ngāue ʻaki e faingamālie. Mau laka ke mau fakatuʻutuʻuni e meʻa te mau ngaahi poto ai. Mau kai e mā ʻo e moʻui ka ko e ʻAfiona. Mau fakamālō atu mau koloa, mau folofola ʻo ʻAfiona. Tuku pē ke toe fai pē ʻa e fekeli pea mau toe taufetuʻu ki ai. Ngaahi loto, ngaahi laumālie kei tātāpuni ke tali ʻa e meʻaʻofa kuo foaki ʻe he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole atu. ʻIkai toe ʻilo pe ko e hā mau toe ʻomi ai ʻi he ngaahi mā kuo ʻosi mo mole. ʻIkai ke mau fiekaia pea mau fievivili atu ki he kakano pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona kuo ke foaki taʻetotongi mai maʻa kimautolu. ʻE mau lotu pē ko ʻAfio, fakaʻaonga e folofola kuo tō. Malanga kuo fai ʻe tamaioʻeiki, ʻaho ko eni. Tuku ke mau maʻu laumālie ai. Tuku ke mau ʻāvea he kai moʻoni pea mo e inu moʻoni. Ko e mau maʻu ʻa e ʻAfiona ke mau lotu, ko mau ngaahi laumālie. Mau manatua e ongo ʻapiako. Siaʻatoutai, Toako Taukei pē. ʻEke ʻapiako Piniki, ko e tolu pea ko e taha pē. ʻE pē ko e fakakaukau pea mo e fakanaua. Tangata fakaSamoa ʻa e ko eni ʻe hakule pea mo e vivili ke kumi ki he maama ʻa e ʻAfiona. Lau talamai naʻe foaki ʻe he ʻAfiona ki he tuʻi ko Solomone. Poto fakapotopoto. Mo e poto ke mamalo. Mo e loto ke ne ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. Ka mau kumi atu ki hoʻo ʻAfio, ko koe pē moʻuiʻanga. Ka mei maama ko ē ki he kahaʻu. ʻE tapa mai tamaiki. Mai ʻo tamaiki. Setuata mo e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo akoʻanga. Nau hoko ko e ngaahi maama. Ulo e ngaahi faiʻaʻalotu. Tapa mei he māmani ko eni kolope. Mau lotu ʻe tuku ke mau kei tuʻu kalikali ai pē. Kei fakaulo e ngaahi maama pea, heiʻilo naʻa maamangia e ngaahi loto fale mo e ngaahi loto poupoulia. Tuku ke nau maamangia he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Faingamālie mau ngāueʻaki. Ke fakaʻosi ʻaki e kosipeli. ʻA e meʻa moʻui ke tali e maama mo e vai pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai homau faingamālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tapa mai e potuʻoe. ʻO tamaiki, ʻo setuata mai ngaahi fāmili kotoa pē. Mau hiki pē ʻo hapai ki he ʻAfiona. Teu e polotu tala liloto ʻa ko eni, teu e fai tuʻu moʻui ki he ʻAfiona. ʻEiki ko e mau lotu, hifo laumālie. Mau polotu e mau ʻAfio. ʻA e meʻa pele mo, mau manatua siʻi kau mahaki. ʻemau fānau mo kinautolu ʻi falemahaki. ʻAlā toutou pupu, kakai fakanounou, fai fakamoʻui, māfimafi. Tonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Tau tofanga ai. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku pele mo loto vaivai ni, fakakakato ʻe he ʻAfiona ko e pea kakato mo e fakaʻamu mo e taʻeʻau. ʻO kole ko e ngaahi meʻa ni maʻa ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻO tapu ki he fai malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau kei fakamalu atu ki he fakatapu kakato kuo ne tuku ʻi hotau ʻao ʻi he ʻaho ni, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni. ʻO hangē ko e faingamālie kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he paʻa. ʻOku ou fakafetaʻi pē ko e ʻomai au ʻe he ʻOtua Māfimafi ke u lele mai ʻo tuʻu atu, ʻo u tuʻu atu ʻi muʻa ni. ʻOku ou ongoʻi lahi ʻaupito ʻaupito. ʻOku moʻoni hoku fakalea ʻe he ʻOtua, tā ko ʻoku ʻi ai ʻa e hala ia ʻo e haʻu. ʻOku fili pē au ʻi he hala ʻoku ou hū mai ai. Ko e hala ko ē ʻo e lotu, ʻoku ou ongoongo mai ai. Fakamolemole.